Doang. Welcome back to Jieng Language Global, where we dissect the Jieng language. Këduar, wek aca muɔ̈th, wek aca lor. Yɛn ë cɔl Deŋ. Të bɛn jam thïn aköl, ee të tɛ̈ɛ̈n thïn. Ku të tɛ̈ɛ̈n thïn ëmën, an tɛ̈ Wariɔu. An cï bɛn ba bɛ̈n, bɛn ba cool të tɛ̈ pïu thïn. Ku bɛn la buk Wariɔu. Akɔ̈l aruel. Ku yen kë cɛn bɛ̈n Wariɔu aköl. Cïmën, an athiɔ̈ɔ̈c liɛɛt, ku yɛn cath liɛɛt. Ku kënë ya tïŋ, ee kë bäŋ apɛi. Can akɔ̈l cï ŋic ruɛl, wëër aliu. Ku en kënë ya nhiaar apɛi dït. Ke yen, abï ja cool tɛ̈n aköl, ku ya bï but thïn, an athɛɛr cï piny bɛn cuɔl amääth këde. Ke yɛn, abï ja bɛn a baai. Ku të bɛn a baai thïn, ee riai en bɛn a thïn. Yani kuaath gek nɔm en bɛn a thïn. Ku ba ja kuaath bɛn a baai, ku ba ja bɛn a nɔm, ku bɛn a rëër baai kuatdiɛ̈. En ke kööl kën anhiaar kek apɛi. Can pïïr ayök amit apɛi aköl. Wën cïn ruɛl, kɔl acï ruɛl apɛi, ku adhiŋ apɛi. Ku ya rɛ̈ɛ̈r thïn ke mäthkiɛ̈, wa thuɔi kura, wok aa daai ka wën dhëŋ diɛt kïn apaar, ku nyuuckë, käk anhiaar kek apɛi. Ke yen wek kuat, wek aca leec, wek abï ja bɛn tɔŋ, wek abï ja bɛn rɔm.